nikad lepše, mekše i vazdušastije. Ovo su posne pekarske kifle. Momentalno vraćaju u detinjstvo. Idemo na pripremu. U toplu vodu dodamo malo šećera i kašiku instant kvasca. Viljuškom promešamo i ostavimo 10 minuta. Prelazimo na brašno u koje dodamo malo soli i promešamo. U aktivirani kvasac sipamo ulje i malo sirćeta. Promešamo i vreme da prespemo u brašno. Mesimo 10 minuta sve dok ne dobijemo glatko testo. Sada ga prebacimo u veću i nauljenu posudu, prekrijemo folijom, zategnemo i ostavimo 2 sata na toplom. Testo nam je naraslo. Udarimo ga i špatulom oslobodimo sa svih strana. Pobrašnjavimo radnu površinu na koju prebacimo naše testo. Isečemo ga na 8 delova i sada jednostavno uvučemo ivice ka sredini, okrenemo i formiramo lopticu. Oklagijom razvučemo testo u tanku elipsu i sada pažljivo srolamo i formiramo oblik kifle. Prebacimo na pleh, prekrijemo folijom i ostavimo 30 minuta da odmore. Skinemo foliju i nežno premažemo mlakom vodom svaku kiflu i direkt u rednu na 30 minuta. Pečene su. Premažemo ih uljem za dodati sjaj i ostavimo da se ohlade. Nećete verovati koliko su mekane i ukusne. Savršeno se slažu i mažu uz Carnex posnu paštetu od tune. Ništa bez nje. Uživajte i javljajte utiske. Prijatno!